الله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه كلماته. اللهم أجرنا من النار، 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 اللهم أجرنا من النار واسكننا مع السابقين على فراديس الجنان خالدين من غير سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. وافعل كذلك بوالدينا وذرياتنا وأحبابنا إلى يوم الدين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. الفاتحة. لا إله إلا الله 12 مرة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح في العالمين إن كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم إني أسبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أسبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أسبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أسبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تحديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وكان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الخير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك الخير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أسبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله عدد ما خلق في السماء. سبحان الله عدد ما خلق في الأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء. لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض. لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك. لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء. الله أكبر عدد ما خلق في الأرض.
الله أكبر عدد ما بين ذلك. الله أكبر عدد ما هو خالق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة 1000 مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة 1000 مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة 1000 مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة 1000 مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة 1000 مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة 1000 مرة. في كل لحظة عبد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من كتاب خلقنا العلامة المربي الحبيب المربي محمد بن سالم بن حفيظ إلى أن قال حفظه الله ونفعنا به وعلومكم وعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين ورضي الله عنكم. خلقنا مع الله نراقب الله في سائر الأحوال كأننا له نشهد ونخلص له فيما ظهر وبطن ونتخذ لنا وردا يوميا من كتابه العزيز مع المحافظة على التفهم والتدبر. نحرص على حضور قلوبنا في الصلاة له ولا نصلي إلا جماعة ما لم تتعذر. نستصغر لعظمته ونقوم له في جوف الليل وظلمته. نستغفره ونسعد بمناجاته. إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أول ما نتجه إليه عند كل صدمة نتكل عليه وحده في جميع الأمور. نكثر من ذكره وشكره ونثق بوعده ونصره. نكثر التضرع والابتهال إليه في السراء والضراء. نعظم شعائره وحرماته ولا تأخذنا فيه لومة لائم. نرعى حدوده ونستحيي منه حق الحياء. من استحيا من الله حق الحياء فليحفظ الرأس وما وعى وليحفظ البطن وما حوى وليذكر الموت والبلا. ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا. فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أذل أو أذل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو جهل علي. في هذا الكتاب العظيم الذي نقرأ جمع شيخنا حفظه الله تعالى كل ما نحتاج إليه في صلتنا بالمكون وما كون جل وعلا. Dalam kitab ini Al-Habib Umar, guru kita semua, mengumpulkan tentang hal-hal yang kita butuhkan di dalam berinteraksi bersama Allah Subhanahu wa taala dan di dalam berinteraksi bersama makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. وسمى هذا الكتاب بخلقنا إشارة لنا أن الأمر راجع إلينا. Dan Habib Umar menamakan kitab ini sebagai dengan kitab Khuluquna karena perintah dalam kitab ini kembali kepada kita semua. من حيث التعلم ومن حيث العمل. Dari segi mempelajari dan dari segi mengamalkannya. وإذا أن نتعرف وإذا أردنا أن نقوم بالعمل بهذا الخلق لا بد أن يتقدمه علم الخلق. فما هو الخلق؟ Dan jika kita ingin mengamalkan akhlak-akhlak ini yang ada dalam kitab ini, maka kita harus mengetahui terlebih dahulu apa itu al-khuluq, apa itu al-akhlak. عرف العلماء رحمهم الله تعالى الخلق بتعاريف كثيرة ولكن الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ذكر تعريفا جامعا مانعا شاملا كاملا شافيا كافيا في بيان هذا الخلق. Para ulama kita menyebutkan banyak sekali definisi tentang apa itu al-khuluq. Akan tetapi Imam Ghazali memiliki definisi yang sangat jami' manik sekali, yang sangat sempurna sekali, yang sangat cukup sekali mewakili dan menjelaskan apa itu al-khuluq. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bihi wa bi jami'is salihin. Al-khuluqu huwa hay'atun rasikhatun fin nafsi tasduru anhu al-af'al bisuhulah. Beliau mengatakan Al-Imam Al-Ghazali bahwa yang dimaksud dengan al-khuluq adalah suatu keadaan yang menetap atau satu sifat yang menetap di dalam diri seseorang yang mana dari situ keluar atau muncul perilaku-perilaku dengan mudahnya. Fal-khuluqu hay'atun wal khalqu suratun. Al-khuluqu hay'ah wal khalqu surah. Maka al-khulqu, akhlak itu adalah suatu sifat, sedangkan al-khulqu, fisik itu adalah suatu gambaran. Wa likullin min al-khuluqi wal khalqi husnun wa qubhun. Dan setiap dari al-khulqu yaitu akhlak dan al-khulqu fisik ini ada yang baik, ada yang tidak baik. Fa husnul khalqi an tatanasaq أن يتناسق تصوير الوجه العينين والأنف والفم إذا جاء على صورة معينة أدى النظر إلى ذلك الوجه إلى الاستحسان فسمي بحسن الخلق. Maka yang dimaksud dengan husnul khalqi, baiknya fisik, adalah ketika ada kecocokan antara mata, antara wajah, antara telinga, sehingga pandangan yang memandang kepada fisik ini, kepada wajah ini akan menganggap dia itu memiliki fisik yang baik. Wal khuluqu hay'atun tusawwaru lil 'aqli kama yusawwaru al mahsusu lil hissi.
Dan al-khulqu adalah suatu sifat, suatu keadaan yang bisa tergambarkan di dalam akal sebagaimana bisa tergambarkan di dalam fisik. فهي عبارة عن معاني معنوية لها دلالات في الواقع المحسوس. Maka yang dimaksud dengan al-khulqu ini adalah makna-makna yang ada dalam batin, yang mana dia ini memiliki hal-hal yang bisa menunjukkan darinya yang bisa kita lihat di sekitar kita. فلا يكمل هذا الخلق إلا بأن يصير أمرا كالطبيعي في الإنسان يصدر عنه ذلك الشيء بسهولة من غير تكلف ولا تصلف. Maka tidak bisa dikatakan sebuah khuluk sehingga dia itu menjadi sebuah tabiat yang ada dalam diri seseorang, sehingga dari tabiat itu muncullah perilaku-perilaku yang keluar dari orang tersebut secara mudah, secara tidak dipaksa-paksakan. فإن لم يصل إلى تلك الحالة فيقال له تخلق وليس بخلق. Maka jika sifat itu belum menjadi tabiat seperti tadi, maka itu tidak bisa dikatakan sebagai al-khuluq, akan tetapi masih dikatakan sebagai takhalluk. مثل التجمل عند الإنسان قد يكون الإنسان في ذاته جميل كصورة الأكملين صورة الأنبياء والرسل، بالنظر إلى وجوههم وذواتهم يشدونك إليهم، خلقهم الله على هذه الهيئة الكاملة فيشدونك إليهم، فهذا هو الجمال أو هذا هو الحسن الفطري، فما يحتاج إلى أن يضيف إليه شيء. فالنبي صلى الله عليه وسلم كما قال سيدنا أنس: ما مسست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله، وما تشم رائحة في مجلس من المجالس إذا حضر النبي أشد طيبا من رائحته عليه الصلاة والسلام. فهذه صورة خلقية كاملة أوجدها الله تعالى من غير تجمل، الجمال فيها كامل. Nah, seperti halnya at-tajammul, memperindah diri, memperindah penampilan. Ini juga banyak sekali dari manusia-manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala yang tanpa memperhias dirinya itu sudah dari ciptaan Allah Subhanahu wa taala dia sudah memiliki keindahan-keindahan tersendiri. Sepertinya Pak, seperti para nabi, seperti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan oleh Sayyidina Anas bahwa aku tidak pernah menyentuh sutra yang lebih lembut daripada tangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu adalah keindahan yang sudah ada dari ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang tanpa memperhias diri sekalipun, memperindah diri sekalipun, keindahan itu sudah bisa menarik hati-hati manusia untuk terpaut kepada keindahan-keindahan ciptaan Allah itu. كحال من أراد أن يتجمل في هذه الدنيا فيأخذ بعض المواد كتجمل النساء، يأخذن الأدوات هذا وما يسمونه بالمكياج فتتحول إلى صورة أخرى، هي لها صورة لكن صارت لها صورة أخرى بواسطة التجمل. كذلك الخلق قد يكون الإنسان له طبع معين لكن بواسطة التكلف والتفعل ومجالسة أهل الأخلاق يتحول بعد ذلك إلى صورة غير الصورة التي كان عليها. Seperti halnya juga dalam wakil hissi kita, dalam hal realita di sekitar kita, ada orang-orang yang penampilannya tidak bagus, penampilannya tidak indah. Tapi karena dia pintar menghias dirinya, pintar memperindah dirinya, seperti halnya para wanita yang pintar memakai make up atau berdandan, maka dia berubah dari satu penampilan ke penampilan yang lebih indah. Nah, begitu pula dalam permasalahan akhlak, banyak mungkin di antara kita yang tabiatnya sebenarnya tidak baik, akhlak aslinya sebenarnya tidak baik, tapi karena dia sering berkumpul dengan orang-orang soleh, sering berkumpul dengan orang-orang yang baik akhlaknya, akhirnya akhlak yang dia punya itu bisa mirip dengan mereka, dengan orang-orang soleh itu. Nah, itu yang kemudian dikatakan oleh para ulama, bukan dimaksud dengan al-khuluq, atau bukan, dia tidak memiliki al-khuluq, tabiat asli yang baik, akan tetapi dia itu bisa dikatakan sebagai orang yang bertakhalluk, berusaha meniru akhlak dari seseorang. أعطى الله تعالى الإنسان القدرة
على تحويل صفاته وتغيرها. وهذه قضية ناقشها الإمام الغزالي في أول إحيائه: هل يستطيع الإنسان أن يغير من خلقه أم أنه مفطور على ذلك ولا يستطيع؟ فقال: إنما أرسل الله تعالى الرسل وأنزل الكتب لأجل هذا، لأجل أن تتغير هذه البشرية من طبيعتها الخلقية وإلى فطرتها العلوية كما ذكر الإمام الغزالي. Allah Subhanahu wa taala menciptakan bagi manusia kemampuan untuk merubah dirinya dari satu keadaan kepada keadaan yang lain, dari satu sifat kepada sifat yang lain. Oleh karena itu dalam permulaan kitab Ihya ada pembahasan dibahas oleh Imam Ghazali, apakah seseorang itu bisa merubah dari akhlaknya kepada akhlak yang lain, ataukah tabiat itu akan tetap sampai selama-lamanya. Maka Imam Ghazali lebih memilih pendapat bahwa tentunya seseorang itu bisa merubah akhlaknya. Karena apa? Karena itulah tujuan Allah Subhanahu wa taala mengutus para nabi, mengutus para rasul, yaitu mengubah akhlak-akhlak manusia dari yang buruk menjadi akhlak yang baik. ثم ذكر الوسائل في إصلاح هذه الأخلاق، وذكر من أقربها أن نجالس أهلها، فالمرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل، ومثل الجليس الصالح كحامل المسك أو كبايع المسك. فأقرب الطرق لهذا أن نجالس، وقد تتحول هذه الأخلاق من غير شعور أو من غير علم، حتى لم يعلم أن هذا الخلق أصله كذا وثمرته كذا وثواب التخلق بهذا الخلق كذا، لكن في مشيه مع الصالحين ينال ما نالوه بواسطة الاتباع walau min ghairi ilm. Maka Imam Ghazali menyebutkan cara tercepat untuk mendapatkan akhlak-akhlak yang baik, yaitu dengan cara duduk dengan orang-orang yang memiliki akhlak yang baik. Dikatakan oleh Rasulullah SAW bahwa agama seseorang itu tergantung dengan siapa dia duduk. Dan juga disebutkan oleh Rasulullah SAW bahwa orang yang duduk dengan orang yang baik itu sama saja dengan orang yang duduk dengan penjual minyak misik, penjual minyak wangi. Jadi mau tidak mau dia akan mendapatkan bau wangi dari minyak yang dia jual. Maka karena itu kadang seseorang itu tanpa dia sadari, dengan duduk dengan orang-orang yang baik, dengan duduk dengan orang-orang yang berakhlak baik, akhlaknya itu berubah tanpa dia sadari. Dia tidak tahu apa keutamaan akhlak yang baik, apa pahalanya, apa yang akan dia dapatkan dengan akhlak yang baik. Akan tetapi karena dia selalu duduk dengan orang-orang yang baik, selalu duduk berjalan dengan orang-orang yang baik, akhirnya tanpa dia sadari, ya, secara responsif, secara reaktif, itu akhlaknya berubah dengan dirinya sendirinya, barakah dia duduk dengan orang-orang yang baik. قسم شيخنا حفظه الله تعالى الخلق إلى 3 أقسام: خلقنا مع الله، خلقنا مع النفس، خلقنا مع الناس، مع الخلق. Dan Al-Habib Umar dalam kitab ini membagi akhlak menjadi 3 bagian. Yang pertama akhlak kita bersama Allah, yang kedua akhlak kita bersama diri kita sendiri, yang ketiga akhlak kita bersama sesama manusia. ففي خلقنا مع الله تكلم عن مفاصيل مهمة تؤدي هذه المفاصل إلى فرعيات كثيرة، فإذا أخذنا بها وصلنا بعد ذلك إلى ما اتصل بها. Maka dalam pembahasan akhlak kepada Allah Subhanahu wa taala, beliau menyebutkan banyak sekali pembahasan, yang mana di pembahasan ini banyak sekali detail-detail yang ketika kita akan bahas detail ini, maka kita akan memasuki akhlak-akhlak yang lain. Wallahu ahaqqu an yustahya minhu. Allah Subhanahu wa taala lebih berhak untuk kita malu kepada dirinya, kepada Allah, daripada kita malu kepada selainnya. Qala Sayyidina Abdullah bin Abbas, kuntu radifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, قال فنظر إلي وقال يا غلام أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا استعنت فاستعن بالله وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعوا
على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا بشيء قد كتبه الله عليك. يقول العلماء أن هذا من باب بذل العلم من غير طلب. هو ما سأل ابن عباس، لكن يعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نبذل هذا العلم ولو لم يطلبه الناس، نحن نبادر. فعلموا هذه الكلمات، فهذه الكلمات قامت عليها قواعد المعاملة مع الله سبحانه وتعالى. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam suatu ketika beliau pernah menyampaikan satu pesan kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Ketika itu Sayyidina Abdullah bin Abbas membonceng ada dalam satu tunggangan bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Rasulullah menoleh kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas dan berpesan, wahai gulam, wahai anak kecil, wahai anakku, jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Ketika engkau meminta, mintalah kepada Allah. Ketika engkau meminta tolong, maka minta tolonglah kepada Allah. Dan ketahuilah, andaikan semua umat, semua manusia ini bersepakat untuk memberikan kemanfaatan kepadamu, maka mereka tidak akan bisa memberikan kemanfaatan kecuali dengan sesuatu yang telah Allah takdirkan untukmu. Dan andaikan mereka semua bersepakat untuk mencelakakanmu, maka mereka tidak akan pernah bisa mencelakakan dirimu kecuali dengan sesuatu yang telah Allah takdirkan atas dirimu. Maka dari hadis ini banyak sekali hal-hal atau poin-poin yang bisa kita dapatkan di dalam muamalah kita, sikap kita, interaksi kita kepada Allah Subhanahu wa taala. أول هذه الأخلاق التي ذكرها شيخنا حفظه الله تعالى وهو خلق قلبي، قال نراقب الله في سائر الأحوال كأننا له نشهد. فهذا الخلق له 3 درجات. الدرجة الأولى هي درجة الشهود وهي الأكمل، وهو المعني بالإحسان أن تعبد الله كأنك تراه. هذه الدرجة الأولى. Maka akhlak pertama خلقنا مع الله. Maka akhlak pertama yang disebutkan oleh Al-Habib Umar dalam kitab ini yaitu bagaimana kita muraqabah, bagaimana kita selalu mengawasi Allah Subhanahu wa taala di dalam segala keadaan kita, seakan-akan kita ini melihat langsung kepada Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan kita ini menyaksikan kepada Allah Subhanahu wa taala. الدرجة الأولى هذه لا يقدر عليها كل أحد. Derajat pertama ini, tingkatan pertama ini tidak semua orang bisa menggapainya. فرسم لنا النبي صلى الله عليه وسلم الطريق الأقرب إليها، قال فإن لم تكن تراه فإنه يراك، أي راقبه. هذا الذي عناه شيخنا، نراقب الله في سائر الأحوال كأننا له نشهد. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini memberikan cara selain itu yang lebih dekat kepada derajat yang pertama ini dalam sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Maka jika kamu tidak dapat menggapai derajat yang pertama tadi, yaitu saat beribadah kepada Allah, berbuat baik seakan-akan kamu melihat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka minimal jangan sampai kamu terlepas dari derajat yang kedua itu, yaitu kamu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala seakan-akan kamu itu disaksikan, dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. وقد يقول قائل أراقب الله، كيف، ما معنى أراقب الله؟ ما الطريق حتى أصل إلى المراقبة لله؟ لأنني كثير النسيان والغفلة. الطريق إلى ذلك المحاسبة. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم. فمن حاسب راقب، ومن راقب شهد. هذا هو الطريق الأقرب المحاسبة. فلا بد لنا من وقت نحاسب فيه أنفسنا فنصل بذلك إلى المراقبة، ثم بعد ذلك نصل إلى المشاهدة التي قال عنها حارثة بن النعمان: كأني أنظر إلى عرش ربي بارزة، وكأني أنظر
إلى أهل الجنة في الجنة يتنعمون وأهل النار في النار يتعاون. Maka jika ada yang bertanya bagaimana cara kita agar sampai kepada makom muraqabah, makom di mana di situ kita merasa dilihat dan diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka cara tercepat atau cara paling singkat untuk mendapatkan makom muraqabah ini adalah dengan al-muhasabah, dengan mengintrospeksi diri kita sendiri. Karena orang yang memuhasabah dirinya, dia akan sampai pada makom muraqabah, bisa merasa yakin untuk diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang sampai kepada makom muraqabah, dia akan mendapatkan makom musyahadah tadi yang sudah dibahas, bahwa dia akan sampai pada makom beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala seakan-akan dia melihat, menyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Min al-awrad al-yawmiyyah allati ya'malaha kathirun min as-salihin wurd al-muhasabah. أفضل الأوقات لهذا الورد هو سويعة 5 دقائق أو 10 دقائق قبيل النوم يحاسب فيها نفسه على ما مضى ويتدارك ما هو مقبل، بأن يتوب عما مضى إذا كان فيه نقص ويعد العدة لاستقبال المستقبل في هذه الدقائق القليلة، كما كانوا يعملون في أعمالهم الليلية في خلواتهم. والخلوة هذه صارت الآن من السنن المنسية المفقودة في كثير من بيوت المسلمين. Kebiasaan-kebiasaan baik yang dilakukan oleh para orang-orang soleh kita dalam permasalahan muhasabah, yaitu mengintrospeksi diri mereka pada saat sebelum tidur mereka. Jadi mereka sebelum tidur mengintrospeksi diri mereka, memuhasabah diri mereka untuk memperbaiki hal-hal yang telah berlalu, apa-apa yang telah mereka perbuat, mereka introspeksi, mereka perbaiki untuk kemudian mereka menyiapkan di yang akan datang hal-hal yang lebih baik dari apa yang selama ini mereka lakukan. Jadi ini merupakan termasuk dikatakan wirid atau kebiasaan para ulama kita di dalam permasalahan muhasabah, yaitu mereka mengintrospeksi diri mereka pada waktu suwaiat atau beberapa waktu sebelum mereka tidur. Mereka introspeksi diri mereka agar mereka bisa membenahi kesalahan-kesalahan mereka untuk mendapatkan masa depan yang lebih baik daripada sebelumnya. Wa min al-muraqabah ma dzakara Syekhuna hafizahullah qala nahrisu ala huduri qulubina fi as-salah. Hadhi أقوى ساعات المراقبة لأن فيها مقابلة خاصة مأذون لك من الله تعالى أن تدخل إلى حضرته، فانظر كيف تدخل إلى حضرته وعلى أي هيئة تدخل وأنت حاضر القلب مع الله سبحانه وتعالى. فأعطانا الله هذه الصلاة لفوائد كثيرة، ومنها أن نتدرب يوميا على حضور القلب مع الله حتى تكون هيئاتنا في بقية أحوالنا بعد ذلك كالصلاة في طعامنا وشرابنا. حتى قال سيدي أبو القاسم القشيري، عبد الكريم أبو القاسم القشيري، ذكر في ترجمة بعض رجالات رسالته قال الحالة التي أكون فيها في الصلاة هي الحالة التي أكون فيها مع أهلي، أي من حيث حضور القلب. Maka hal yang bisa membantu kita untuk mendapatkan muraqabah itu adalah apa yang disebutkan Habib Umar dalam kitab ini, yaitu kita selalu bersemangat untuk menghadirkan hati kita dalam setiap sholat kita. Nah, ini karena dalam sholat ini bisa dikatakan pertemuan khusus kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita menghadap secara khusus dalam sholat ini kepada Allah Subhanahu wa taala untuk melatih, untuk terus-menerus menanamkan dalam diri kita sifat muraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar tujuannya pada akhirnya nanti kita akan mendapatkan sifat hudur, sifat hadir khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya dalam sholat kita saja, tapi dalam keadaan kita makan, dalam keadaan kita berkumpul bersama orang lain, kita akan mendapatkan rasa hudur, rasa muraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang kita dapatkan di dalam sholat kita. Oleh karena itu dikatakan oleh sebagian ulama, yaitu Abul Qasim Al-Qushairi. Abul Qasim Al-Qushairi, beliau pernah mengatakan bahwa
rasa hadir hatiku, khusyukku ketika berkumpul bersama teman-temanku, berkumpul bersama keluargaku, itu sama saja dengan apa yang aku rasakan di dalam salatku. فتصير حضرة الصلاة هي حضرة استغراق وهو نوع من الشهود ينتهي فيه هذا المستغرق إلى عدم إدراك غير الصلاة، لا يدرك إلا الصلاة فقط، لا يدرك إلا أنه في حضرة الله، كما ذكر عن كثير من السلف. سيدنا مصعب ابن الزبير وهو تابعي أنهم أرادوا أن يقطعوا رجله فامتنع من تناول ما يغيب حسه، فقال إذا دخلت إلى الصلاة فإني أغيب فخذوا رجلي واقطعوها. حصل كذلك للإمام الحبيب محمد بن أحمد المحضار في هذه البلدة لما أرادوا أن يعملوا له عملية في دماغه خطيرة، فقال ما أريد أن تعملوا لي هذا التبنيج، ولكن إذا دخلت إلى الصلاة فافعلوا ما تشاءون. فجلس ودخل إلى صلاة وهي عملية خطيرة في الدماغ، قالوا لو تحركت قليل يا حبيب ممكن يحصل لك مضرة كبيرة. فدخل إلى الصلاة فلم يتحرك قيد أنملة، أكملوا العملية كاملة. ما هذه الحالة التي وصلوا إليها؟ دربوا أنفسهم على أن تحضر قلوبهم إلى المشاهدة إلى الاستغراق فحصل الفناء فلم يشعروا بغير الصلاة. هكذا حالهم. Maka momen dalam sholat ini oleh para ulama kita itu bisa dikatakan sebagai momen di mana mereka itu fana atau istighraq, tenggelam kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga mereka di dalam sholat mereka tidak merasakan apapun selain Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu diceritakan banyak sekali kisah-kisah para ulama kita yang menjelaskan tentang bagaimana mereka ini khusyuk, bagaimana mereka ini tenggelam dalam sholat mereka sehingga mereka tidak ingat apapun dalam sholat mereka kecuali Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama itu kisah dari seorang tabi'in Ibn Zubair, Mus'ab ibn Zubair, yang dikatakan bahwa beliau ini yang beliau ini melakukan operasi pemotongan kakinya ketika beliau itu sholat, dan ketika dipotong kakinya ketika sholat beliau sama sekali tidak merasakan apapun. Kemudian yang kedua kisah dari Al-Imam Muhammad bin Ahmad al-Muhdar, Al-Habib Muhammad bin Ahmad al-Muhdar, yang mana ketika itu para dokter ingin mengoperasi beliau terkait penyakit kepala, penyakit otak yang ada di kepala beliau. Maka beliau mengatakan saya tidak mau disuntik dengan obat bius. Nah, maka bagaimana solusinya wahai Habib, dikatakan oleh para dokter kepada beliau. Maka beliau mengatakan ketika aku sholat maka lakukanlah operasinya ketika aku sholat. Maka beliau melakukan sholat, dan ini merupakan operasi yang sangat berbahaya. Andaikan beliau bergerak sedikit saja, salah sedikit saja, maka taruhannya adalah nyawa. Tapi ketika beliau sholat dan operasi itu dijalankan ketika beliau sholat, dan beliau ketika itu tidak merasakan apa-apa sama sekali, tidak merasakan sakit sama sekali. Akhirnya operasi otak ini berjalan dengan sukses, karena pada waktu itu Habib Muhammad bin Ahmad al-Muhdar sama sekali tidak merasakan apa-apa, tidak merasakan sakit apapun. الذي أوصلهم إلى هذه الحالة في الشهود هو حضور المشاهدة في القلب، إما هيبة وإما غيبة عن الوجود وإما محبة، فاختلفت أحوالهم. سيدنا علي زين العابدين من امتلأ هيبة لله سبحانه وتعالى كان يغمى عليه، وغيره من السلف كان يدخل إلى الصلاة محبة. اختلفت أحوالهم، وقد تتكرر لهم حالات في صلاة واحدة. فأول الصلاة يكون مشهد جلالي، في وسط الصلاة يكون مشهد جمالي، في آخر الصلاة يكون مشهد جلالي، وهكذا قد يتغير من حال إلى حال. لكن حالة الاستغراق باقية، حالة الاستغراق باقية، لكن حالات الشهود تختلف. الاستغراق باقية والشهود يختلف. Apa yang mereka rasakan dalam sholat-sholat mereka ini berbeda-beda. Apa yang membuat mereka ini begitu tenggelam dalam sholat mereka, begitu khusyuk di dalam sholat mereka, sehingga
mereka tidak merasakan apapun, tidak menyaksikan apapun dalam sholat mereka kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah sifat-sifat yang berbeda-beda. Terkadang yang membuat seorang wali itu tenggelam dalam sholat mereka adalah sifat mahabbah, cinta mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi ada juga wali yang lain itu bukan merasakan mahabbah, yang dominan bukan rasa cinta mereka dalam sholat mereka kepada Allah, tapi rasa haibah, wibawa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mereka rasakan ketika mereka sholat. Bagaimana wibawa Allah mereka rasakan ketika mereka menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga seorang yang merasakan dua-duanya. Ketika sholat dalam satu keadaan dia merasakan mahabbah, cinta yang sangat dalam pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi dalam keadaan yang lain, dalam sholat yang sama, dia merasakan haibah atau wibawa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu sifat yang membuat mereka tenggelam ini memang berbeda-beda. Tapi pada akhirnya semua itu akan mendatangkan mereka, akan membawa mereka kepada suatu keadaan di mana di situ mereka tenggelam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak merasakan apapun selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. أوصلهم إلى ذلك المحبة هو الشعور الغالب على قلوبهم، فلهذا قال شيخنا ونقوم له في جوف الليل وفي ظلمة الليل. فورد كذب من ادعى محبتي فإذا جن عليه الليل نام. أين المحبة؟ أين العلامة؟ لا تدعي فالصدق له علايم ما حازها من في الظلام نايم. هذه علامة المحرك لهم. قال صاحب إيضاح أسرار علوم المقربين لا بد لكل متحرك من محرك، ما يتأتى شيء هو من عادته الحركة ألا يكون له محرك وإلا سيصير ساكن. فأهل الدنيا مثلا ما الذي يحركهم؟ أهل التجارات والزراعات والصناعات يحركهم الهواء. طيب أهل الله تعالى ما عندهم هذا الهواء، فلا بد لهم من محرك. ما الذي يحركهم؟ اليقين، وأقوى محرك في هذا اليقين المحبة. فالمحبة هي التي تحركهم. Maka hal yang paling utama yang menggerakkan mereka, yang membuat mereka melakukan segala-galanya adalah yang pertama adalah al-mahabbah. Itu faktor cinta ini yang membuat para aulia ini melakukan banyak hal, melakukan ibadah dan lain sebagainya. Oleh karena itu Habib Umar dalam kitab ini mengatakan wanaqumu lahu fi jawfil lail wa dzulmatih. Dan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bangun malam, ya, kita beribadah di tengah malam dan di tengah gelapnya malam. Maka dalam sebagian athar qudsi dikatakan dusta. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam athar qudsi, dusta orang yang mengaku mencintaiku akan tetapi ketika datang waktu malam dia tidur meninggalkan diriku. Maka dikatakan di dalam kitab Idah Asrarul Muqarrabin, seseorang itu yang bergerak pasti ada penggeraknya. Tidak mungkin seseorang itu bergerak atau melakukan sesuatu tanpa ada sebab, pasti ada faktor penggeraknya. Dan dikatakan oleh beliau faktor yang bisa menggerakkan seseorang di dunia ini adalah keyakinannya terhadap sesuatu. Dan keyakinan yang paling agung yang ada di dunia ini itu adalah al-mahabbah, adalah keyakinan cinta. قال الحبيب علي بن محمد الحبشي عليه رحمة الله ورضوانه قال ما تحركت في شأن الهواء إلا لابد من محرك. فأحيانا يكون هذا المحرك تسكين مثل ما تسمعون في الأناشيد. المقصود من هذه الأناشيد التي نسمعها المقصود منها إما تحريك أو تسكين. أمثالنا نحن الذين نحب في حضور هذه المجالس حتى نتواجد ويحصل لنا شيء من الذوق، هذه محركة لنا. أما الأكابر تسكنهم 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 حتى تخفف عليهم. كنا في زيارة مع سيدي الهيمر، زيارة هود قديمة قبل ممكن 25 سنة أو 27 سنة. فذكر واحد من أصحابنا الشيخ عمر زائزة حفظه الله أن به حمى، كان مجد ومجتهد في الدعوة، كان في عينات. قال الحبيب عمر من تعب من الحركة فعليه بالسكون، ومن تعب من السكون فعليه بالحركة.
فالفقير فضولي. قلت له سيدي من تعب من السكون والحركة؟ قال يتحرك بالله ويسكن بالله، يتحرك بالله ويسكن بالله. هكذا إذا تحركنا فبالله، وإذا سكننا فبالله، يكون هكذا حالنا، فيكون السكون حينئذ حركة، لكنها حركة غيبية. هكذا ذكر شيخنا حفظه الله تعالى، وإن شاء الله باقي الأمور نأتي إليها. Maka Al-Habib Ali Al-Habsyi juga pernah menyampaikan bahwa kita ini para aulia, para ulama tidak bergerak kecuali ada faktor penggeraknya, kecuali ada yang menggerakkan. Nah, dalam sebagian keadaan justru bukan ada tahrik, bukan ada menggerakkan para aulia, para ulama itu dalam majelis-majelis mereka, dalam sebagian ahwal-ahwal mereka justru merasakan taskin. Taskin itu ketika mereka dalam majelis zikir dan lain sebagainya, justru zikir-zikir yang dibaca dalam majelis tersebut akan lebih menenangkan mereka, lebih menenangkan mereka. Oleh karena itu beliau menceritakan suatu ketika dalam ziarah Nabi Hud, ketika berkumpul bersama Habib Umar dan para santri beliau, Syekh Umar Zuaizi pada waktu itu merasa panas, sedang sakit panas. Maka Habib Umar pada waktu itu mengatakan, barang siapa yang capek, merasa lelah karena bergerak, maka diamlah. Dan barang siapa yang merasa lelah karena diam, maka bergeraklah. Maka beliau Habib Muhammad bertanya kepada Habib Umar, bagaimana Habib seorang yang merasa lelah dengan kedua-duanya, merasa lelah ketika bergerak dan merasa lelah ketika diam. Maka Habib Umar mengatakan ketika itu dia bergerak dengan Allah dan dia diam juga karena Allah. Maksudnya apa? Dalam setiap keadaan seseorang itu, baik ketika dia bergerak, baik ketika itu diam, semuanya itu adalah dengan Allah Subhanahu wa taala dan karena Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk penjelasan selanjutnya akan dilanjutkan dalam daras-daras yang akan datang. Ahmadullah taala antum fi yawmin jalil wal 'ata insyaallah taala fihi jazil fi yawm الحول سيدنا الشيخ الفخر أبي بكر بن سالم. وسعوا مشاهدكم. لو أذن لأحدنا أن يدخل إلى خزينة واسعة فيها الجواهر والمال الكثير، أول ما يفكر في ماذا؟ أن يكون له كيس كبير حتى يضع فيها جواهر كثيرة. وسعوا أكياسكم اليوم. بماذا؟ بحسن المشاهد، صدق الاعتقاد والرغبة والرجاء في الله سبحانه وتعالى، لأن هؤلاء أبواب جعلهم الله تعالى للعطاء. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. الحول هذا قدر معلوم، أراد الله تعالى أن يفتح لحاضريه وللمتعلقين به من خزائنه أبواب كثيرة، فهذا قدر من هذه الأقدار التي رتبها الله. السلف ما يرتبون شيء هكذا عبث، ولا يأتون إلى شيء عبث، بل يأتون لأن فيه ربح. هذا اليوم يوم السوق، هذا اليوم يوم سوق ربح. فوسعوا إن شاء الله نياتكم ووجهاتكم، وجزا الله خير حبيبنا محسن بن عيدروس الحامد حفظه الله تعالى على هذه السنة التي سنها وقام فيها الرجال، وتحضر فيها الأرواح الكبيرة من أولهم إلى آخرهم. إن شاء الله ما حد يتأخر، ونحن لا نتأخر بإذن الله تعالى. الله رزقنا إياكم كمال الهمة وصدق العبودية المحضة. Maka segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat untuk sampai kepada hari ini, hari yang sangat mulia, hari di mana di dalamnya banyak sekali pemberian Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau berpesan untuk lapangkanlah, luaskanlah masyhad kalian, luaskanlah husnudzon kalian, luaskanlah cara pandang kalian kepada acara kita pada hari ini. Beliau ibaratkan ketika kita ini diizinkan, dipersilahkan untuk masuk kepada satu kamar yang mana di dalamnya itu banyak sekali perhiasan-perhiasan, banyak sekali harta karun, banyak sekali pemberian. Maka yang ada dalam pikiran kita pertama kali adalah bagaimana kita ini punya kantong yang sangat besar untuk meraup sebanyak-banyaknya harta karun ini. Maka kata beliau, dalam acara-acara haul seperti ini, yang akan mendapatkan harta karun yang paling banyak, yang akan mendapatkan pemberian Allah Subhanahu wa taala yang paling banyak adalah orang yang berhasil melapangkan, meluaskan masyhadnya, melapangkan cara pandangnya.
yang bisa melapangkan takzimnya dan hormatnya, keyakinannya terhadap acara-acara seperti ini. Karena acara-acara seperti ini dirintis, diadakan oleh para ulama kita, oleh para aulia kita, bukan tanpa sebab, bukan tanpa alasan. Banyak sekali tujuan-tujuan mulia, niat-niat mulia para aulia dalam diadakannya acara-acara seperti ini. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas dengan kebaikan yang sebanyak-banyaknya kepada beliau Habib Muhsin yang telah mengadakan acara ini setiap tahunnya, dan mudah-mudahan kita semua dengan husnudzon kita, dengan masyhad kita, dengan hormat dan takzim kita di acara ini akan mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang sebanyak-banyaknya. Allah yahyi qulubana wa iyyakum lil ma'rifah wa arwahana lil mahabbah wa asrarana lil shuhud wa ya'mur ajsadana wa iyyakum bit ta'a wal 'afiyah yaqwina wa yuraqqina wa yunaqqina wa yusaffina wa yastafina wa yusafina. بارك لنا ولكم في هذا اليوم في عطاياه ومزاياه وهبته وخلعه حسيها ومعنويها أولها وآخرها. إن الله تعالى يعيد علينا وعليكم عوائد المتقدمين، عوائد قطب زماننا واسع النية. أن الله رزقنا كمال همة وصدق وبذي المحضة، وأن الله ينور البصر والبصيرة، يصفي السر والسريرة، يمزق الحجب التي بيننا وبينه وبيننا وبين حبيبه، يحضرنا وإياكم في خير حظيرة، يكترنا وإياكم بخير قطيرة، يرزقنا وإياكم كمال الهمة، ويعطينا وإياكم ما أعطاهم من الصفاء والنقاء والعلم والعمل والولاية الخاصة، ولا يخرجنا من هذه الدنيا حتى يوصلنا إلى كمال المعرفة به في خير ولطف وعافية ما وقت في الزمان سيدنا الحمار وإلى حضرة النبي. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي كرما وارزق لنا دائما خل أذكياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا، واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب مصابه الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، لا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله نعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين في كل عدة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تصل لكل حوبة، واستر لنا العمرات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع من رب اسمع فضلا وجود منا، لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول انهضى بكل سول، صلى وسلم ربي عليه أدى الحب، آله وصحبه عدادة، والحمد لله في البدء والتناهي. سبحانك اللهم ربي، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. تقبل الله منكم. أنا كذلك فيها لطف عجيب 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 حتى وصلنا إلى المدينة المنورة. بداية المدينة من الخارج لو حد ما النبي ما شاء الله عليه ما دخل جزاء الله ما دخل ما دخل
Ramadan putih ya syukur. Al-Bakalah. Wah, Zainab, Zainab. جزاك الله خير احسنت الله يفتح عليك.